Yn tanio'r cystadlu ni fan hyn ynghylch y defaid ar gyfer Sioe Frenhinol Cymru 2023 mae'r Kerrys. A dwi'n cael cwmni cymeriad mawr o ddyn o Felyn Fach. Keith Davies, Cefn Ystad. Croesoto ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Byddwn ni'n dweud eich bod chi yn eich seithfed nef nawr bore yma yn gwylio'r Kerrys ma'n y cylch. Odw, mae'n dechrau bwyd i llun, a dechrau Sioe. Mae'n ddiwrnod bendigedig i ni, a i ni edrych mlaen am ddiwrnod bendigedig. Dechrau mewn steil. O, di. Ni'n nosbarth yr hen hyrdod nawr, a mae'n allan lle ohonyn nhw. Mae'n nosbarth dan y radw yma. Os hafon i chael yn dweud, licen ni'n bod yn gwaith y bewniad heddi, bewniad i hyn. Mae yna lu o hen hyrdod yma, a mae hwnna'n rhywbeth bach eitha nerferol yn dweud, bod gweld gymaint o hyrdod, a maen nhw yn edrych i gyd yn llawn dicotiau, yn dyn nhw. Llawn, odyn. A mae rhaid ni gofio mae heddi'n ddwrnod arbennig yn diwy, gyda Defaid Kerrys. Y Sioe genedlaethol i'r Defaid Kerrys. So, ni'n hi mawr nes ymlaen yn oedden ni, hi mawr ddilyn nes ymlaen. A mae yna bobl yma o Gymru a thu hwnt. O, tu hwnt Lloegr, a falle tu hwnt nhw wedyn yn dweud. Ydy. Llawn lle. Nora, beth ych chi'n chwilio amdano gyda'r Kerrys yma? Achos, maen nhw'n drawiadol, yn urddasol iawn yn y cylch o hyd, ond beth yw'r rhinweddau'r bryd? O, i fi, dechrau yn y pen. Reit. Gael y pen, gael y marcau, di a gwyn, a clystedion. Mae clystedion yn bwysig i fi yn bosonol, yn dweud. Cael y marcau wedyn ar y coesau. Chi'n licio gweld nhw'n di a gwyn, yn dweud. Ac o, fyny ymlaen o un o'n weddau, a Defaid Ewyll, cael y gwylyniad a cael y hyd a phob beth a trad yn iawn, yn dweud. Ond y marcau yn bwysig iawn yn y cewi. Os gollwch chi marcau, chi wedi gallu. Achos mae rhaid sefydlu'n gynnar fan hyn yn y Sioe. Maen nhw'n chwilio am bethau gwahanol iawn i beth bydden nhw'n chwilio amdano yn y ffairia. Ffairia, cig o'r pwyslais. Ond fan hyn, mae'r rhinweddau'r bryd, mae'r cig hefyd yn bwysig. Ond mae yna lu o bethau fan hyn yn cyfri. Odi, ond mae'r rhinweddau, y teip a'r lliw, hwnnw sy'n bwysig y wahanol ag eia, cig i hwnnw. Ond fan hyn, dyma dyfodol yn wedig y clas hyn nawr, dyma dyfodol o ddiadell i gyd yn dweud. Os gewch chi hwyr iawn, chi'n gwella'r ddiadell. Os gewch chi'n gwael, wel dyna fe chi'n sawni cwbl yn rhaid i chi. A mae'n cymryd blynydde i ddod nôl. Wel ie, sôn am flynydde, maen nhw'n gweud bod y bryd yma wedi cychwyn ôl yn 1899, a'r llyfr ddiadell cyntaf wedi cael ei gyhoeddi yn 1899. A 26 aelod oedd pryd hynny. Ie. Mae'n rhaid dechrau rhywle. Dechrau rhywle. Ond mae'n hen fryd yn dweud? Odi, ond dwi'n cofio bydd chi sy'n ôl yn cynol 80au. Dwi'n degau 20 o aelodau o'n ei prynu, ond wedi hynny, maen nhw wedi mynd lan yn y hif yn dweud. Achos mi oedd hi ar fryd ar restr y Brydiau Pryn, ond mae wedi gadael fan nawr, sy'n newyddion arbennig i'r bryd. O, bendigedig. Wel, ar y nodyn yna, Keith, nhw'n ni gael hoi fach o gylch y defaid, ac fydden nhw'n nôl i weld pwy fydd yn ennill fan hyn gyda'r Kerry Hills. Nôl yma gyda'r Kerrys, a mae da ni enillwyr cyntaf y dydd, Keith. Os, enillwyr, tawn deilwng, hwyd neis na dwadw, hwyd mewn oedran. Mae hyd yn dweud, mae lliwiau da yn o fe. Mi'n credu bod e wedi bod yn wyniadaeth bendigedig. Tom Evans o Calcott Manor ym Mhawys yn ennill y wobr. Ac yma beth, dwi'n meddwl mai dyma'r hwrdd yn enillodd yr Wyl Wanwyn eleni. Felly yn enillydd wedi ennill digon yn barod. Odi, mae Tom yn hen law. Diolch yn fawr iawn i chi, Keith. Well, Tom, massive congratulations to you. Amazing! Thank you. First red card of the show. Yeah. What a start. But this one's done really well in the past, has he? Yeah, yeah. What has he won with you? He won overall, I think, at the Spring Fair. And that's all we've done up to now. Yeah. But last year, I hear, there was a bit of a story. Did your father forget to put the entries in for the Royal Welsh? Yeah, he did, yeah. So you missed the Royal Welsh last year? Yeah. But back with a bang this year? That's it, yeah. Yeah, perfect to be back. You've kept this breed for a long time. How did it start for you? A man called Gwilym Pugh had a Cade lamb for me, and ever since then I've grown up with it and started off with a Cade lamb. And how many have you got now? Over 80 odd. So one Cade lamb turned into a flock of 80 Kerry Hills and winning here at the Royal Welsh. That's it, yeah. Fantastic. Yeah. Well done you. Thank you very much. Llongyfarchiadau.